themba lethu sihlangene apha sonke sizokuva ilizwi lakho Yesu yiba nathi namhla. 31. Jesu Christu themba lethu Oh,
uyakuthanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Lo ngokuqala umkhulu umthetho, nowesibili ufana nawo, uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Kule mithetho emibini uxhomeke wonke umthetho nabaprofeti. Wenze uThixo ukuthanda kwakhe ihlabathi, uthe wancama unyaka kuphela phambileyo, kuze bonke abakholwayo kuye bangatsabalanga, koko babe nobumi obungaphakade. Basizivumeke izono zethu, sizimisele ukugcina imithetho kaThixo, sihlale eluthandweni naseluxoleni abantwana bethu, senze njalo ke siguqule.
Kolo 238 verse and the last two verses. Kolo 238 verse and the last two verses. O Yesu Kristu inkosi yetu.
Isifundo sokuqala sibhaliwe kuRute isahluko sesithathu. Siqale kwisahlukwana sokuqala. Wathi uNahomi uninazala kuye, "Ntombi yam, ndingakufuneli na ukuphumla kukulungela. Akasihlobo sethu na uBhohazi, lowo umthinjana ubonawo. Nango esela irhasi ngobusuku esandleni. Zihlambe uthambise, unxibe iingubo zakho, uhle uye esandleni. Uze ungazazise endodeni leyo, ide igqibe ukudla nokusela. Wothi ukulala kwayo phantsi, uqonde indawo eye kulala kuyo. Uye, uyityhile ingubo ngasezinyaweni zayo, ulale phantsi. Nokuxela ke yona into oyenza, wathi kuye, yonke into oyithethayo yoyenza." Siye kwisahluko sesine, siqale phaa kusahlukwana se-13. Phantsi kwesihloko esithi, ukuzalwa komntana wabo. uBhohazi wamzeka ke uRute, waba ngumkakhe, wamgcena. Waza uYehova wamnika ukuzala, wazala unyana. Bathi abafazi kuNahomi, "Makabongwe uYehova ongakuyekelanga uswele umkhulu namhla. Igama lakhe malivakale kwIsrayeli, abe ngumbuyisi womphefumlo kuwe, nomnqabi wezimvu zakho. Ngokuba umolokazana wakho okuthandayo, lo ulungileyo kuwe, ngaphezu koonyana abasixhenxe, umzele." uNahomi wamthabatha umntwana lowo, wambeka esifubeni sakhe, waba ngumondli wakhe. Lwamthiya igama ummelwane lwathi, "uNahomi uzalelwe unyana." Lwathi igama lakhe nguObhedi, yena nguyise kaYese, uyise kaDavide. Livelile iNkosi. Page 773, Psalm 127. Paper 773, Dumiso 127. Wafumana besafuka yiyo.
Isifundo sesibili umayebhere usahlupho sethoba uqalela usahlupho nasamashumi amabili anesine yokutsho kusahlupho nasamashumi amabili anesibhozo. Hebrews 9 verse 24 to 28. Kuba uKristu akangenanga kweyona ngcwele inokwenziwa ngezandla engumfuziselo wenyaniso, ungene kuwo amazulu ngokwawo ukuba abonakale ngoku ebusweni bukaThixo ngenxa yethu. Kananjalo akangenanga ukuze azisondeze futhi, njengokuba umbindilili omkhulu ebengena kweyona ngcwele iminyaka ngeminyaka enegazi lenye into, okanye angenelwe ukuba abeve wenziwe futhi. Usoloko lasekwayo ihlabathi. Ke uthe ngoku ekufinyezweni kwawo amaphakade wabonakaliswa kwabakanye ukuba atshitshise isono ngelakhe izwi. Ke kwanjengokuba ke abantu bemiselwe ukuba bafe kube kanye, ize ke emveni koko ibe ngumgwebo, ngokunjalo uKristu esondezwe kwabakanye ukuba asithwale asisuse isono sabaninzi. Uyakuthi okwesibini, ngaphandle kwesono abonakale kwabo bamlindeleyo ezisa usindiso. Liveni ilizwi lethu. Kulindeleke okokuba wena usamke ngokufuna kwakho unganyanzelwa nonke ibhayibheli
Ndiyakhonza kakuhle ngendlela efanelekileyo eseyixelileyo umfundisi. Indlela enesidima nokuphakamisa uKristu Page 343. Canticle number 3. Ingaba umzi wethu thina. Ingaba umzi wethu thina. inhliziyo Thixo ehlabekileyo etshizwe ngegazi lakho elandophelayo.
Sivakaliswa kwivangeli kaMarko ongcwele isahluko seshumeli nesibini siqalela kwisahlukwana samashumi mathathu anesibhozo. Uzukiswe uKristu Ekusifundiseni kwakhe uYesu isihlwele wayesithi, balumkeleni abachazimthetho abathanda ukuhamba ngezambatho ezide, bethanda ukuba kukhahlelwe kubo kwindawo zembutho, befuna izihlalo eziphambili ezindlwini zesikhungo nendawo zamawonga ezidlweni. Abo bayiphangayo imizi nemfuyo yabahlolokazi baze bazenzise, besitsho ngemilembelele yemithandazo, ngabo abaya kufumana esona sohlwayo sikhulu. uYesu waya kuhlala phansi endlwini kaThixo malunga nesikhongozeli imali, wasibukela isihlwele sifaka imali kwisikhongozeli apho. Izityebi ezininzi zazinikela kakhulu, ke kwafika mhlolokazi uthile ulihlwempu, wafaka imalana zambini ezixabiso limalunga nesenti. uYesu wababizela kuye abafundi bakhe, wathi kubo, ndithi kuni, inene lomhlolokazi ulihlwempu unikele ngaphezu kwabo bonke abafake imali esikhongozeli, kuba bonke abanye banikele bekhupha kwintabalala yabo, kanti yena eswele nje uzibhokoqile wanikela konke abenako. Yivangeli kaKristu le.
Siyavusa omama notata nabantu abatsha elihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Kwafika mhlolokazi uthile ulihlwempu. Wafaka imalana zambini ezexabiso ezimalunga nesenti. uYesu wababizela kuye abafundi bakhe wathi, ndithi kuni inene lo mhlolokazi ulihlwempu unikele ngaphezu kwabo bonke abafake imali kwisifundo. Kwizifundo zanamhlanje, I have been specifically blessed by these verses nemfundiso ezininzi ezihamba nazo. Itheme namhlanje ivele yacaca ukunikela. Elibali lenzeka kwitembile kaHerode apho ishumi leminikelo zaziqokelelwa khona. Emva kweentsuku ezininzi efundisa ephendula imibuzo ye-religious leaders, uYesu waya kuhlala in the courtyard yetempile across indawo ekwakuqokelelwa kuyo iminikelo. Kodwa kazange ahlale nje aphule. Wahlala wabukela abantu bephosa imali kuso nasiphi na isikhongozeli ezaziphethe ezazilungiselelwe ukunikela. Ukuze siqonde intsingiselo yemali yomhlolokazi, kufuneka sijonge iivesi ezingaphezulu kwakule yakhe neevesi ezingezantsi. It's interesting ukubona ukuba phambi kokuba uYesu athethe ngalo mhlolokazi, wayefundise etempileni ukuba balumkele abafundisi of religious law abangabangananisi, abenza izinto nje ukuze babone ngabantu. He mentions indlela aba bafundisi bobuxoki babeziqwenga ngazo izindlu zabahlolokazi. Ukwenza oko ngendlela ethile wayelungiselela abo babemamele ukuba babone i-character yalo mhlolokazi. Kukho imfundiso esemveni kwezi coins zimbini zalo mhlolokazi. Our giving is not measured by the sum or amount, but by the sacrifice. What we are willing to give up for Christ is what God looks at. Ukunikela kwethu akulinganiswa nasiphi. Kodwa ngithi into esizimisele ukuyincama ngenxa kaKristu uThixo le anjonga. Kukho umahluko phakathi kwe-economy yethu ne-economy kaThixo. In our world, value is usually measured by how much we have and how much we give. The more we own, the more we are considered to be rich. And the more we give, is the more we are considered to be generous. Isifundo apha sithi uThixo akayidingi imali yethu. Uyayazi apha igolide, isilivere, idayimani apho zikhoyo emhlabeni nalapho wazibeka khona. Le nto siyayazi ukuba izulu lichazwa linezitrato zegolide. uThixo apha ufuna nje sikhululeke from our selfish nature. Umhlolokazi unikela ngako konke anako. uThixo ufuna nje sinikele 10% yento esinayo. uThixo uyenza ngokwe-percentage lento ukuze wonke umuntu anikele ngokulingana nangokufikelela kuyo. Umhlolokazi wayenganikeli ukuba makabonwe okanye afune uqapheleka and draw attention. Uthi u2 Corinthians 4 verse 18, ngoko ke asilangazeleli izinto ezibonwayo, silangazelele ezingabonwayo. Kaloku ezibonwayo izinto zezexeshana nje, kanti ezingabonakaliyo ziyakuhlala zihleli. Njengokuba abantu babejonge le mali eyayinikelwa ngulo mhlolokazi, uThixo wakhangela nzulu enhliziyweni eyayisemva kwesenzo. Are we willing
to give our being to the kingdom of God and the continuation of God's purpose? Are we willing to surrender all for His purpose? When you do that, God is going to bless you beyond measure. God loves a cheerful giver. Ucho ku 2 Corinthians 9 verse 7. Elowo makanikele kangangoko agqibe ngako engenasikroko. Engaziva enyanzelekile kuba uThixo uthanda umuntu opha ngobubele. Le verse icacisa malunga nesisa ukunikela neshu. Idlulisa umyalezo ukuba uThixo uyabathanda abantu abanikela ngokuzithandela nangovuyo kunokuba bakrokrhe okanye becinezeke. Enye into ekufuneka siqaphele kule mali, sometimes less is more. Lo mhlolokazi ngewayezikhalele lula kuba wayenikeza icoins ezimbili. Acinga ukuba ngenxa yokuba yayimali encinci yayingazikwenza kahle. Kuzabakho amaxesha oziva ngathi you do not have much to give. Do not be discouraged at the amount, time or talent you can give back to God. Nokubincinci kangakanani. Your less may mean more to God and His kingdom more than you will ever realize. Okubalulekileyo uThixo unqwenela ukuba ube nokholo xa unikela njengalo mhlolokazi. uThixo uyayihlonela inhliziyo yalowo uphayo kunye nenhliziyo enikwe ngayo how you imbonakalo yangaphandle nokukhohlisa yenye into ekufuneka siyijonge kule mali yalo mhlolokazi. 1 Samuel 16 verse 7. Kodwa undikhoyo wathi kuSamuel, musa ukujonga ubunzwana bakhe nesithomo sakhe, asinguye endimfunayo, kaloku mna ndikhoyo ndikhangela ngaphakathi entliziyweni. Radical faith results in radical action. Ukholo olugqibeleleyo lukhokelela kwizenzo ezigqibeleleyo. The way you live out your faith is directly linked to how and what you believe about God. If you have a faith in a small God, then you will do small things. If you have faith in a big God, then you will do big things for Him. The widow had faith in a big God, and so she gave everything she had in believing that God will continue providing for her needs. Her radical faith produced radical action that did not go unnoticed in heaven. Ayisosenzo sokupha kodwa yinhliziyo esemva. It is not the act of giving, but the heart behind it. Ukuhlolela uThixo into esinokuyikopa okanye silingise umuntu azenze ikholwa engelihle. Yiloo nto the religious leaders zenza konke ukuze babonwe ngabantu. Babezazi izibhalo, babehlonela isabatha, bathandaza imithandazo emihle. Kodwa izenzo zabo ngaphandle were preventing them from an inward transformation because they were not true to the world and the word. Le mali ithi wonke umuntu uyalingana emehlweni kaThixo. KwabaseRoma 2 verse 11. Kaloku uThixo akanamkhethe. Kuthi imbizo yamazulu ayikhethe balala. I-human nature isinika tendency yokutsalela kwabo baphumelelayo ngokwemigangatho yehlabathi. Abo bazityebi, abanomtsalane, abafundileyo, abanezikhundla eziphezulu ekuhlaleni, okanye abanetalente, ngaba badla ngoba nabalandeli abaninzi nabahlobo nodumo.
abantu abaninzi babengamhoyanga lo mhlolokazi ngenxa yokuswela kwakhe nangenxa yokungabi namali, ungabi namali nokuswela ikamva eliqaqambile. Kodwa uYesu wabajonga bonke abantu ababemkela. Wajonga umkeli, wajonga amahlwempu, wajonga abantu abalaseleyo ngonqulo, the religious leaders, kwakunye nabantu abaqhelekileyo abangafundanga. Ujonga wonke ubani ngokulinganayo, umjonga njengesidalwa sikababa. Eyokugqibela into esinoyiqwalasela apha, uThixo unendawo ekhethekileyo entliziyweni yakhe uluntu olubuthathaka, the vulnerable society. EBhayibhileni sibona ukuthi uThixo unemiyalelo ekhethekileyo ngendlela ekufanele aphathe ngayo abahlolokazi, iinkedama, amahlwempu nabasemzini, the foreigners. Usixelela ukuba sibanyamekele, sibanike abo bakuswelayo, sibaphathe kakuhle. In opposition, uYesu wabonisa ukuba iinkokheli zonqulo zazingcole kangangokuba zaziqwenga izindlu zabahlolokazi. Now, umnikelo walo mhlolokazi may not be ibali elide kakhulu, kodwa libalekile, in fact, lityhila libonakalise inhliziyo kaThixo versus our attitudes. Sifunda ukuba ukunikela kwethu akulinganiswa nenani lento, kodwa umlinganiselo wedini, the amount of sacrifice. Siyasiqonda ukuba inkangeleko yangaphandle inokukhohlisa, yilonto ngamanye amaxesha okungaphantsi kubangaphezulu, less is more. Sizuza ukuqonda inhliziyo yalo mhlolokazi. Wayenokholo olukhulu kuThixo omkhulu ovelisa isenzo esikhulu. Kwakhona siyabona uba wonke umuntu apha uyalingana emehlweni kaThixo. Andiyabaqaphela kwaye ubakhathalele abo that are most vulnerable in society. Elibali is an encouragement to those who have little, and a challenge to those who have much or more. uThixo ufuna okungaphezulu kwentsalela zethu, 11 of us. Njengabantwana bakabawo besifanele ukumnika konke okona kulungileyo kwethu. Ngamanye amaxesha oku kuthetha isishumi semali, kodwa okona kubaluleke kakhulu sinikele kuThixo ixesha lethu kunye netalente, simnike uthando lwethu kunye nothando esabelana ngalo nabanye abantu. Izibhalo zithembisa ukuba asinikela oko sinako, uThixo uya kusisikelela ngokutyebileyo. Xa ndigqiba, sisondele kwi-Patronal Festival yethu. Ikwalixesha lethu lokuvuna nokubuyisela kuThixo. Ngeebhaskithi zezinto esizifayeleyo enyakeni, iziqhamo zemisebenzi yethu. The investments that God deposited in many ways in our lives should be maturing now. Amen. Sizikhuphe ezo investments. Iintsikelelo esizifumana ebudeni bonyaka, it is time to give back to God. Ukwisifundo esikhulu esifundiswa ngulo mhlolokazi, nika ngesisa, nika ngokunyanisekileyo, nikela ngako konke onako. ngoYesu Kristu inkosi yethu.
Siyakholwa kuThixo omnye. Kuro 314. 314.
inkonzo yanamhlanje masimbulele uThixo ngokusindulula kumakhaya ethu sizonyathela lenkundla kaTheresa ongcwele simbulele ngemvula manje siqabala ngayo wakhona simbulela uThixo ngale sermon yenziwe kumntwana wakhe kananjalo simcele Thixo namandla onke amisele inkolo egqibeleleyo ezinhlizweni zethu njengalomhlolokazi thandazele usapho lokaba umfenyana elishiwe unyana walo umntakwabo na wonke amakhaya athe alahlekelwa zizihlobo nezalamane zawo Nkosi ngenceba yakho umthandazo wethu thandazela ibandla lonke lekerike umthandazo wethu page 112 Thixo ngamandla onke bawethu osezulwini usifundisile ukuthandaza nokwenza ibulelo ngenxa yabantu bonke yamkela imithandazo yethu esiyenzela ikerika katolika iwaza amandla moya wakho ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho elingcwele bahlale bemanyene beseluthandweni lwakho siyakubonga sive Nkosi elungileyo sithandazela isicaka sakho ubele Vicar General wethu kunye noThabo Archbishop wethu nabo bonke abolungiseleli belizwi lesakramente sakho ukuze bathi ngenhlalo nakufundisa kwabo balubonakalise uzuko lwakho ukuze sondize kuwe zonke inhlanga siyakubonga sive Nkosi elungileyo leka uphumelelise siyakuthandaza abo bazamela usasaza kwendaba zakho ezilungileyo wakhanyisele ngomoya wakho ngamaziko omsebenzi nawe mfundo nawo kophelesa siyakubonga sive Nkosi elungileyo
sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke. Siyakuvuma sive Nkosi welibandla nakubo bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo nika ubabalo lwakho lasezulwini ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngenhliziyo ezilulamileyo esikuhlonelayo sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Siyakuvuma sive Nkosi ngokwemfesane yakho bawo yonwabisa uphilisa wasezingathazweni nasezinsizini abasweleyo kwanabagulayo. Siyakuvuma sive Nkosi sibonga sikubulela ngabangcwele bakho bonke ngokodwa ngentombi esikelelweyo uMaria unina kaYesu Kristu inkosi yethu nangawo magogo okholo ezizukulwaneni zonke sayasiyaleza izintaka zakho ezafayo sithandaza kuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yofuyo lwakho olungapheliyo. Siyakuvuma sive Nkosi ongcwele ngenxa kaYesu Kristu. Nina zinga